morning, good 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 morning. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Smile. God is good all the time. And so am I. Workday passes like molasses in wintertime, but it's July. Kumusta lamang po sa tuyang smile? Ngunya na pag-aaga. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Over the limit, I'd like to call him something. I think I'll just call it a day. Pour me something tall and strong, make it a hurricane before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. It's 5 o'clock somewhere. It's 5 o'clock na. Morning, hear it na. Good morning, Pilipinas. Sa mga Bicolano sa Enmanapartikan Mundo. Welcome po sa tuyang programa. Ngayong pong aldaw. Maray na aga po sa may mga birthday ngunyan. Haberday, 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 haberday. Kasabay niya to sa Technical Department si Chief Ramir Tanay, sa Newsroom News Director Mardela Cruz. Sa Manibela, si Boy Mata. Siyempre po sa Luwas Mega Force Patrol. Ang sa tuyang kasangga po, mga tugang ngunyan aldaw. Didi po sa tuyang programa. Magandang morning. Sa Panginot po yan ni News Director o kaya ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Siring man po sa mga kuha natin dyan ha, sa mga travelers ta dyan, magandang morning. Sa kasabay niya, oy, sanda, bidyang naglangkaw, biglang luminang kawa. Sige na Jing, dit pa daw tabi Jing tabi, dit pa tabi Jeff Ramer, dit pa. Sige, tas mo pa tabi, tas mo pa. Itas mo pa tabi Jing, sige pa, itas mo pa. Gani wala nang tataasan. Wala nang tataasan na di. Okay na. Ay gani okay na. Okay. Mega Force Patrol, mga tugang kasabay dyan sa Luwasinda, Joshua Bino, Al Armario, Karen Ala, Angel Mustasa, Siringman mga tugang si Jomar Bien. Good morning po sa mga nakatutok sa 106.9 WGB. Magandang morning Pilipinas. Hello. Hello, how do you do? Kumusta lamang po sa tuyang pagkaaga ngunya na Lunes? Petsa 24 na adi. Petsa 24 na pala. Mga tugang kambulan ng Nobyembre. Uy, ang bilis ng pangyayari ha. Gari, yun na ng pigasabi ha. Yun na tabi ng pigasabi, Paskong Pasko na. Paskong Pasko na talaga. Mga tugang gidi po sa tuyang programa. Good morning. Hello. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Magandang morning Pilipinas. Good morning na Ismail. God is good all the time. Before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. It's 5 o'clock somewhere. Ano makanta kita, ma-announce ba pro? Sabi ka sa kuyang kami din. Pwede nga po ka na magkanta, mag-announcer ka na sana. Alright, hello! So may mga birthday po dyan ha. So may mga birthday ngunyan na aldaw. Mga tugang mag-text lang tabi sa 0928-777-5548. Gusto tabi na magpaabotin greetings in the morning ha. Gusto magpaabot tabi nin mga mensahe ngunyan na pag-aaga. Iyan po litongkan sa tuyang numero 0928-777-5548 0966-203-0034. Pour me something tall and strong, make it a hurricane before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. He don't care. I don't care. But it's 5 o'clock somewhere. Alright, sige. Aramon ta daw mga tugangan, mga buena manong istorya ngunya na pag-aaga. Ay, sandali lang ha. Walang pasok ngayon. Ha? Walang face-to-face classes ngayon. Ha? Susog po mga tugang sa sinabi-tabi ni Governor Noel Rosal. Igwatabing suspension of face-to-face classes ngunyan. Ha? Di po nangangahulugan na daing klase. Pero ang suspendido po, mga tugang, ang face-to-face. Dahil ang databi ta mauran.
daw ta kakaisturo nun tang pag-asa. We got a little crazy, but we never. Kauro nun ta daw taod mga tugang ang pag-asa. Ta sa tuya tabi na ano ini? Sa tuya tabi na pag-ururunan yan. Nata data suspendido ang face-to-face classes ngunyan. Ta expected tabi ngunyan lunuluin bat mauran. Bata may dudumanon ako ngunyan daw si Pramir. Iba akong dudumanon ngunyan aldaw. May pupuntahan ako. Alright, sige. O tapos ang pag-asa ha. Sasabi ni Governor Rosal, suspendido po ang face-to-face classes. Ngunyan mga tugang na aldaw. Iya po, ha? Suspendido. Gusto sabihon, magiging ano nga nang apod kaan sa college kayo kang nasa online classes kami kayo asynchronous. But I didn't go home. Asynchronous tabi ang klase ngunyan na aldaw. Or hindi ko alam kung anong klaseng learning modality ang pinagigibot tabi ng mga pribadong eskwelahan. May kinaraman mga tugang sa pigaapod na pag pinagsususpender tabi ang face-to-face classes. Yan. Good morning mga teachers. Good morning mga teachers. How are you today? Kumusta po ang satuya na padaba na mga teachers dyan? Mga padaba na mga teachers, good morning. Mga senior citizens natin, magandang morning po. Siring man si Bapa tabing mga padaba ta dyan, magandang morning. Good morning mga padaba. So sa tuya tabi dyan ng mga kasambahay. Yan. Ang sa tuya tabing mga trabahador, mga tugang sa pribado asin sa gobyerno. Ano daw kung mata na si Ma'am Ruby ngunyan na di? Ano daw kung mata na si Ma'am Ruby? Ta siyempre dapat mata na siya ta, school head siya. Di ko aram kung pwede na si Ma'am Ruby ngunyan. Ay di man gayon sila magkaka. And ang mga teachers actually, dahil man yan mga tugang kikuan, dahil man yan kisuspension of work, totoo lang. Nagigiribo yan. Nagtatrabaho tabian mga tugang maski Sabado. Nagtatrabaho tabian maski Sabado o kaya maski Domingo. Sige ang trabaho kaya yan. Maringanin ko yan, binabawas-bawasan na. Nabawas-bawasan na tabi isulod. Nabawas-bawasan na mga tugang sulod kasi tuya tabi na mga teachers. Di ba? Binawasan na sa mga trabaho ninda na mga papel na kung tatarapuson dyan. Sabi ni Pading Ray, good morning Pading Ray. At saka good morning kay Busing Leonito Gaviria. Ang aking kung ano ang dami ng gatong, siya ang laki ng apoy. Kung ano ang dami ng apoy, siya rin ang higpit sa labanan. Kung ano ang lakas ng tao, siya rin ang bagsik ng kagalitan. Kung ano ang laki ng kanyang kayamanan, siya ring laki ng kanyang kapuutan. Sirak 28:10. Salamat sa mahal na Panginoon sa panibagong araw na ito. Blessed Monday everyone. Salamat tabi padi kong amigo, I love you. Yaon kami kaya ihada mo ihada mo Rizalin and Aldi Adorable. Request me po manungod sa drivers, pakihalat-halata sana. Uy, good morning tabi mga ihado, mga ihada dyan tabi sa Adorable Family. Yan, good morning nasa bakasyon pa lang si Pading Ray. Kumusta tabi mga ihado? Doon ako kamo mga ihado nakatutok sa tuyang programa ha. Good morning! Good morning! At sa kakad good morning kay Busing Ray Malaya. Yan ha. Good morning tabi amigong Ray Malaya, ika naman ang tunay. Okay na tayo? O sige daw. Napasadahan ta na mga tugang ang mga bareta in the morning. Digdi po sa satuyang programa, oy birthday ngunyan pala ni Angel Faith Lareza. Happy birthday! Yan ha. Happy birthday po Angel Faith Lareza. Good morning! Good morning! DCGP, Baretang Bareta. Maraming tanawan mga baretang bareta. Hali po dyan sa luwas kay Bang Buena Manong Report. Angel Mostasa. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po sa tayo mga paraan tabay. Bakit po kang hindi ka masaya ngayong araw? Siyempre, Lunes na naman po.
Pag Lunes mga VP Henry, makaugas katugang pangayayan kan Domingo. Gari garin bako maray ang buhat mo niya na aga. Gari kwan. Gari na paunrahan. Day kaya ako VP nakakaon kang suman duman sa kagbako. Okay. Pangyari sa maabang. Suman ngayon ang pigmuto-mutuan pala. Here's na kaya duman VP ngunya. Fiesta. Fiesta. Fiesta ha? Kaya pati ka, day ka na damay gisuman. Iyo nga ni. Aram ko ba di pag fiesta diyan, nadamay ako gisuman. Ngunyan day wara kita. Day VP, alanganin ko, kasubang gitigi ko, panahon man. Nangyari, bata ako sa kay dali ang kungunya na aga, excited ako, tangaya ako dapat exact na akong alas 5 makaabot sa DCGB. Ano kan, tanakaling ako kibit-biton lamang na kung ano na biskwit lamang, kung ano. Feeling ko nag-oralsum na naman ang tulako. Yung 2 oras pa ini. O mali. O sige, baka lamang may makadara. Ngunya na aga ki ano lamang na pwedeng matimo-timo. Okay na ako kaan. Baka lamang maski turo talinga. So turo talinga baga? Apo. Pwede na. Kung bako turo talinga, so ano ito, bula-bula. Biyo-biyo pa. Okay, sige, go. Anyways, VP, isinerbi kan mga personahes ng Legazpi City Police Station na nakalihis na aldaw. Ang mandamiento di aresto kay dating ako Bicol Party List Representative Elizal Vico at yung mga pigsasabing kasabuat kay ni Jen VP Henry sa Sunwest Incorporated, Diversion Road, Barangay Bugtong, Legazpi City. Katakod kan pagsasabing aligadong pagkaka-embelto kan dating kongresista sa nagpapadagos na investigasyon kang maanomalyang flood control project sa manibang parte ka nasyon. Sigun ini VP Henry sa informasyon na ipinaluwas sa nasabing kapaturas sa panganot ni Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tapal Jr. kung sa kaibahan si Ko sa may existidong warrant of arrest na ipinaluwas kang Sandigan Bayan kasabay pa ang 17 pang individual. Kaibahan dyan VP Henry ang mga opisyal kan Department of Public Works and Highways acting executives of Sunwest Corporation. Alagad VP Henry makalihis ang validasyon sa lugar asin pakikimang humapot man sa mga personang naabutan kaini kaibahan na itong mga empleyado. Dai man duman VP nahanap ang pig sa sabing mga persona mantang wara manin informasyon na naitaw-an mga ini sa posibleng lokasyon sa presente kan dating kongresista asin mga haralang kaun opisyal ka nasabing kumpanya. Yan, VP Henry, ang mga duwang pa pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, dumang kita kay Karen Ala, mga tugang sa mga dagdag na istorya in the morning. Aramon tadawaan mga baretang bareta sa Morning Hirit. Hello, Karen. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Makasagiraray Minerali sa siyudad ng Legazpi. An alyansa kan Albay Movement Against Corruption o AMAS sa papaabot na Domingo, petsa 30 kaining bulan bilang padagos na pagprotesta sa mga nangyayari sa Pilipinas. Pagkakonfirmar kan DCGB News kay Crispina Triumphante, ang lead convener kan nasabing alyansa, magtitilikon sa girare sa Martes, ining mga officer kan mga man iba-ibang alyansa, panganing plansyaon ining ikakasar na protesta orally sa mga tinampukan syudad kan Legazpi sa katapusan. Ang aktibidad na iyan, may relasyon man sa gigibo na trillion peso march sa People Power Monument sa EDSA, Quezon City. Panganing dagos na ipangapudan ang panimbagan, dangan pagkakapreso kan mga nangangaranan na darakulag opisyal sa nasyon dahil sa aligadong pagkakaimbelto kan mga ini sa mga maanomalyang flood control project asin pinagsasarabing pangungurakot sa kabankan nasyon. Bali sinabing digdidipen sa Legazpi, pareho ang magiging ruta kay ning rally march ka nakalihis na martial rally kung sa nag-un bagaiyan dyan sa Redemptorist Church sa Gugun, Legazpi. Sagkod na makaabot ini
dyan sa may Battle of Legazpi, sa may Rotunda. Mantang man iba-ibang alam sa giraray halik sa man iba-ibang sektor ang mapartisipaldigdi. Asin tiglalauman na malapos pa ini sa 2,000 katao na nagpartisipar kan nakalinis na pagrally kan September 21. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy ang mga balita. Mga tugang 20 makalipas ang alas 5 din morning. Dumang kita kay Pading Alar Mario. Aramon tadaw ang mga baretang may init na hali dyan. Sandali, di ko na itasalas na pindot ko. Hali po dyan sa luwas. Mga to, mapagalo dahil ko na. Madali lang padingal. Dapat igwa ka padikipurtiyo na music ha. Masupog sa imo. Tabata, ganda ko aram kung kaya ibudot si ni Padre Kwan. Di ko aram kung kaya ni ibudot ni Padre Rex Arjona, diyan tabi sa kuan, diyan tabi sa diyan sa parokyakan Taisan. Kaya ni Father Rex ni. Medyo mga 80s ini. Mga 80s ini. Good morning, Paringal. Pasok. May na-discover naman akong bagong talent ni Padre. Ano da? Square dance. Square dance? O matibay. Kaya ko ang pade. Square dance. Kaya ko yan. So, tang, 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 tada-dadang, tang, tang, tang. Tada-dadang, tang, tang, tang. Di ba? Kung bako, so, yung square dance bagay na, ano ito? So, AK Break a Heart. Yan. Pwede yan sa square dance. By AK Break a Heart. I just don't know what understand. Alam mo yung lawas ni Padre pag Ano? Square dance sa kabudot. Siguro, kung magkasabayan kami kay ni Father Rex, gari magkakauyong kaming diba kung square dance ang pagurunan. Tigi daw. Ano? Ara sa rota. Planuhan ba daw? No, rin planon mo. Tama, makibayli kita. Planuhan ba? Sabi ni Padre. Sabi ni Padre Makibayli kita dyan sa palitada. Oo. Diba, makibayli ka sa palitada. Ako, ikakayang aram ko sa mga, sabi mo ba, sa mga gura, sa mga chat-chat, tanggubugi, mga pait mo man. Diba? Sabi niya kasubang diyan sa tiko-tiko. Tapos na magkakasudma. Ayun pala na di. Tiko-tiko, humapon. May na-encounter si Padre na paradangogon tada. Oo. Si Lola Salvacion, tapos Garo Pablo ito so lalaki. Pero may dasa to yan nagdadangog. Ay, very good man. Very good. Kaya, Salamaton po. Salamaton. Nagkulon ako mga parientes niya. Lang kasi mabis niya. Yes. Okay. Good. Anyway, sa informasyon ba may relasyon dyan, diretso man nagyaray ang misyon ng Simbahan Katoliko. Kasubanggi, 17 naman ang mga bagong membros kan PREX. Diba yun, ano? Very active ka mo dyan. Experience. Batch 35 na ini. And nag-graduate digdi sa Barangay Maslog. Digdi ginibo sa Maslog so PREX seminar kaya. Thank you man kay Kap Ninyo Beruega ta pinasubli so ako ninda dyan sa may barangay hall. Dumang ginibo so PREX seminar 3 days. Sigon kay Father Rex Arjona sabayang ko raparo ko digdi na dahil nagkatapos digdi ang mga nagkaoro ko daninda kundi mas lalong magayon kung na-share ini sa iba. Ano nga naukudan as in nai-apply sa sadiri para sa lalong irarom na pagminbid sa karahayan kan mahal na Diyos. Ano yan, sa panahon ko niyan, nakulo na mga nangyayaring bako maray. O yan, may out na naman kitang panahon. Kaya sirem kayo niyan, dapat na tutukan tango niya iyon pagpararong in pagtubod sa mahal na Diyos. Grabe ko niya mga tentasyon. Kaya dahil nagtuturong ang simbahan, Katoliko, ang Diocese of Legazpi, di ibang mga parokya sa mga siring aktibidad.
Ya tabi banayan bong karas kan informasyon. Diyos enot sa gabos. Alarmario. Thank you. My achy breaky heart, I just don't think he'd understand. Yehey! And it Yan, bigabalikan mga square dance. achy breaky Kung heart. bako square pants. Alam mo ng square pants? Square pants, so kung baga nito so sa square, ano nga na yan? Paborito ko nakikita ang panahon yan is so sa SpongeBob square pants. SpongeBob square pants. Sabi ka na amigo ko, Re, ano na yan? Ano yan na SpongeBob? Cheese. Laktosunta ka ganyan kung sarawayon ka. Ay, SpongeBob, ano nga yan? Cheese? Bado. Bado. Masiramon ba dupuan ki upo sa lubot na sarawayo na. Alright, sige. Uy, sandali lang at apudan ko na daw ang pag-asa. Apudan ko, pwede ko nang apudan sa pag-asa. Jim, madali lang at pagkatapos si Pading Mar, isunod ta ka, gusto ko nang makauron ang pag-asa ngunyan atab ta. Sabi ni Governor Noel Rosal, suspende ngunyan ang face-to-face classes ta. Magiging mauranda ha? Quoted niya, mga tugang, ang pag-asa at magiging mauran ngayon ngunyan aldaw, susog ngayon sa report, kang pag-asa. Di ba? Susog sa report kang pag-asa, kaya mga tugang, aramon ta daw ngunyan na panahon kung kumusta ang magiging panahon tata. Imagine kung, bata kasuhapon, salbata ng uran, nag-ikot-ikot kami kasuhapon. Grabe sa uran, Good morning, Sir Ariel. Yes po, good morning po. Opo, good morning, Tabi, sir. Go ahead po sa on the air ka sa tuyang programa. Ano po ang sa tuyang latest forecast mo niyan? Go ahead. Na-develop na po ang low pressure area nasa may partikang sirangan na partikang Mindanao, kung saan nga na develop na niyo sa sarong bagyo kasubagong alas 2 nin aga. So sa ngunyan iguan yung local name na Verbena na kung saan nga nasa kategory man ini yung tropical depression. As of 3 a.m. na mataan man niyo sa distansyang 345 kilometers sirangan kang Surigao City, Surigao del Norte, kung saan nga igwa man ning taglay na kusog ning Doros na nag-aabot sa 45 kilometers per hour as in igwang pagbugso kan Doros nag-aabot sa 55 kilometers per hour. Naghiro man ini sa direksyon na pasulnupan sa rekas man na 30 kilometers per hour. Samantalang shear line ang nakakaapekto man sa eastern section kang Luzon, as in Doros Amihan o northeast monsoon ang nakakaapekto man sa ibang parte man kang northern as in central Luzon. Digdi sa Kabikulan, ang probinsya kang Masbate nin dahil man sa tropical depression Verbena, inaasahan man sa maghapon na magkakaiguanin mga pag-uran na igwa man pagbugso kan Doros. Samantalang ang ibang parte kan Kabikulan, nin dahil man sa shear line, inaasahan man na magkakaiguanin mapanganoro na kalingitan na may mga kalat-kalat man na pag-uran as in mga pulo-pulong pagkikilat as in pagdaguldol. Samantala, naasahan man ng Doros magalit sa norteng sirangan, katamtaman sa makusog na Doros na igwaman mga katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. So yan po muna sa tuyang update sa kamugtakan ka na panahon. Opo, Sir Ariel, anong epekto ka? Anong sungarang kan tropical depression ta? Pakiulit po. Ano po? Verbena. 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 Letter V na kita, Verbena. Ito po. Opo. Anong epekto ka sa Bicol region, Tabi? Makaka-epekto sa Bicol ini? Lalo na po dito sa may parte kang area. Opo. So yung kaya niyo ang asahan man na probinsya ng Bicol na harani digdi sa bagyo. Oo. Kung niya na alas 5 raatyan iba naman in bulletin. Oo. So may linta duman kung igwa naman signal ang parte kan kan Masbate area. Iyo. Ano po ini ano ito? Ang Masbate ang maapekto. Dahil ini dahil maapektaran ka ni Kimari ang buong Bicol region, Tabi? Dahil naman po inaasahan na direct matama siya rin sa Bicol. Alagad, okay. madaraman kita rin yung pag-uran. Lalo na nagdiyo sa may parte kan Masbate. Alas buong Bicol region, nasa atas ang mauran na panahon.
dahil sa bagyo, as in ini yung mga shear line. Oo. I So, see. pinagigintaraputan sa tuyang mga kababayan na flood prone areas at mga flood prone areas. Opo. Yun nga, yung rainfall outlook, ang Bilog na Bicol pwede po makaigwa ng 50 to 100 millimeters of accumulated rainfall. I see. Tomorrow, Ayun. Sandali lang po, medyo nagputol-putol po ang sa imong signal, Sir Ariel. Pakiulit na po, kan epekto sa Kabikulan? Kahapon, ang Bilog na Bicol region, pwedeng makaigwa ng accumulated rainfall na 50 to 100 millimeters of rainfall. So, pwede na po yun makaigwa ng mga localized flooding. Okay. Lalo na po naman sa mga urbanized areas, low-lying, as in mga harani sa kasalugan. Na kung saan nga, posible man ang landslide sa mga highly susceptible areas. I see. Samantalang by tomorrow, ang Albay, Sorsogon, as in Masbate, pwede man magkaigwa ng accumulated rainfall na 100 to 200 millimeters. Kung saan nga, pwede naman madagdagan pa itong mga lugar na makikwa ng mga pagbaha. Mas Yung rest of, yun po, inaasan sa aga. Mas mauran sa aga? Mas mauran sa aga sa Bicol? Yun po, compared sa Ngunyan. Okay. I Then see. by sa aga, nasa 50 to 100 millimeters ng rainfall manggirara yung Catanduanes, Camsor, sa Campote. I see. Kaya palan mo niyan, Aldao, may suspension of face-to-face classes na issue si Governor sa probinsya Canalbay? I do not to sa ibang parte kang Bicol region, tabi. May Oo. mga sinabi ng naman. Oo. Sa tuyo. Ayun, medyo nagpuputol sir ang signal mo. Okay, ulitin ko lang po ha. Ay ni si Verbina, dahil po siya direktamenting matama sa Bicol, pero apektado niya ang partikan Masbate. Asin ang impact lang kay ining posible po na pagkaigba din makusog na pag-uuran habang siya pararanid sa tuyang sa may partikan Masbate area? Tata po, asanda kaya, although yung kono niya, nakutak naman siya sa Ngunyan, pwede Opo. mahagop ang Masbate, pero base man sa mga models, hindi siya maagi sa may parting Central Visayas, kasi rin sa may Palawan area, sa may Northern Palawan. So, Santa, kumbaga yung sentro niya, maranidig diyo sa may, partikan, Ayun. Yan ang naiikan mga models. Okay. So direkto po siya sa may partikang Bisaya, Surigao area going to Palawan. Doon siya maluwas. Inin na po talagang gari pinal na direksyon niya, Sir Ariel? Permigitang magantabay sa mga bulletin na luluwas nga. Okay. Okay. So basta expected tango niya na Aldao hanggang sa aga, magiging mauran po sa Albay, asin po sa buong Bicol region, tabi, Sir Ariel. Tama? Ayo po, tama po. Opo, okay. Sige, tabi. Salamaton, Sir Ariel, sa forecast. Salamat po. Okay, thank you so much. Medyo nagpuputulang ang signal ni ni Ariel Nazamudio. So si Verbina, mga tugang, na-develop na siya. Kaya yun na ito. Maapektaran niya ang Masbate, buda ining partikan Visaya, no? Ang Visaya maapektaran niya, tabi. Tapos sa Bicol region, magiging mauranda tabi Ngunyan. Pero mas mauran sa aga. Mas mauran po sa aga, mga tugang, susog sa forecast kan Pag-asa. Kaya medyo ingat-ingat lang ha. Kaya gari tama so naging desisyon mga tugang kan provincial government Canalbay na isuspend na ang face-to-face classes ngunyan. Suspend ang face-to-face classes ngunyan para po dahil kita magkakirig-kigan. Takon mauran ngunyan, mas magiging mauran da po sa aga. Bata may mga kuwan na kungunyan, may mga aktibidades sa kungunyan na aldaw. Anyways, di magparakidit. Relax lang, kalma lang kita Di magparakidit ang anuman na bagay na kinakahampang tangon yan, mga tugang, malalagpasan tayo. Di ba? Just relax. Sabi nga ni kang kanta kang Eagles,
take it easy. Yan. Hello, good morning. VP, good morning. Good morning. Ngunon. How is your morning? Always fine. As always naman, I'm always happy and fine. That's very good to hear. Yeah, of course. Of course. May mga I have so many ano po yan, inspiration in life. That's why I'm so happy every day. Of course, that's for Kadoroy. Nagpaulok mo naman ako niya. Medyo garo na ano lang ako. Tagaro niya ako may diferensya na pagdangog ko. Nata na naman. Ano ang problema mo? Ito bagang so verbana. Verbena. Verbana ba ya? So bagyo? Verbena. Verbena. Ang aram ko, Nirvana. Aram mo sa Nirvana? Verbena. Yan. Verbena. Ang aram ko, may gong verbena. Sa pulbo. Nagagamit ka kayo? Kampanahon, excuse me. Ako kaya may diferensya na sa pagdangog ko. Anong pagkadangog mo? So dangog ko kasubago na magmadarada ring pag-uran. Na pwedeng magkausa kay flooding sa flood control prone area. Migo, sala tabi ang pagdangog mo. Yun Ang sinabi kang pag-asa sa flood prone area. yun nga ni, ang panguna ko, nadangog ko flood prone area. Kita baga, kung pag nag-edad na ba, kung nagkarisipan tana ni. Gano'n man sana maging LSS. Pag nag-edad na baga, kung ano nagkarisipan ta daw sa buhay, adi, nata daw. Yun man talaga yan. Kung ano nagkaka-imagine ta sa buhay, adi. Yun man. Imagine sa flood control prone area. Yun na nga ni. Sa ako, gano'n niya ako sana sa dangog ko. Laktos Confirm unta. ko daw kay Kadoroy. Para sa imot, bado lang kila nga to. Good morning. Good morning, good morning, good morning. All right. Sandali lang pangyari sa Mauraro. Okay, sige. Oy, babe. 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 Psst. Oy, babe. Lat ko na. Babe. Di ko nakukugaring si Atip ko nigdi sandali lang. Di ko garing. Hay naso. Ay nako. Babe, anong oras na? 5:30 na. Naligo ka na ba? Anong suminalto ka na naman sa oras mo, ugaring na naman. Suminalto ka na naman ugaring sa oras mo. Anong 5:30 na? 5:38 na. Sala na naman sa oras mo, babe. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines ngayon. Mamaya ang detalye. Good morning, Paring Mar. Ano ang latest dyan? Hi. Good morning, VP. Good morning. Good morning. Siyempre headlines. Pagkabilog bilang sarong tropical depression kan low pressure area sinina po din ng Verbena Verbena. na nagpapatakot na mag-daraning uran at pagbaha at landslide panging sa Kabikolan. And to arrest warrant kontra Saldico isinerbisa sa iyang kondo sa Taguig kan Sabado alabang pilyado ng asindaing tao. NBI hinagad kina dating Congressman Saldico asin kapwa-akusado na magsuko na pantang ini may option pa. Dating Congressman Saldi magibunin legal remedy sa tamang panahon kontra sa arrest warrant sigon sa iyang legal counsel at si Attorney Roy Rondain. Interpol red notice hinirit na kontra kay Harry Roque sigon sa PAHOK. Mga natabangan kan DSWD sa pagikan assistance to individuals in crisis situation puminakol na sumabot sa 8 milyon na individual. Bureau of Immigration naka-heightened alert na kasunod ka naging warrant of arrest laban kay dating Congressman Saldico asin 17 iba pa. Pantang dating Congressman Saldico asin 15 iba pa. Tinawanan ng ultimatum sa sa ngunya na Lunes para magsuko. DPWH engineer na piglapag sa flood control scam na aresto na kan NBI sa Quezon City. Pantang Super 2,000 na personalidad
posibleng involved sa flood control scam, siguro kay Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson. Sandigan Bayan, ibinasura man ang petisyon ng 7 DPWH officials may kinaraman sa flood control scandal. DOH Secretary Ted Herbosa, nagrekomendar ang total ban kan vape Yan. sa nasyon. Yes. Magkararga na. Ano na naman pa di 62 na ang diesel baga? Ano na naman? May kunyan, may bawas ang gasolinang salapi. Sa lapi may bawas. Madugang ning piso hanggang 1.35 Dahil. ang diesel buda kerosene. Gari ang ganas na kita dyan sa may kantukan rawis. Kung bako hanggang sa may kantukan malabog na sa nakita ka ini. Kung pero pa third district hanggang kantukan malabog. Kung pa first, kanto kita kang rawis na sa nagayon. Pero ang final kayan at yan, alam na udto. Duwan sa aramo niya to. Ang kausa kayan, siyempre, sabi yung kaaditan sa supply. Pagkatapos, ang mga tirokisan ka nagkapirang nasyon duman sa Medio Oriente. Dahil ng katultuli. Adi. Ang mga patanid kan US na mga sanksyon sa ibang mga nasyon. Okay, so yung BP mga eleksyon na pagkaga, at dyan ang POS Enterprises sa napos sa namin sa Mrs. Raul Marisa Calio, dyan sa Oros at Ligas City Posta Radio, POS niya yan, 24/7 konektado kung mas kita yung load. From News Base, ini po si Martina. Good morning. Good morning, Paring Mar. Kung pasursugong ka, Chief Ramber, hanggang ka sa kantukang Pinya Francia. Ay, nako. O sige. Anyway, yan ang buhay. Yan ang buhay. Ganon talaga ang buhay. Dapat po, huwag para kiridit. Relax lang kita. Dapat stress-free ang sa tuyang oral daw. Para po di magpara, ano yan, di kita magparagururang. Di ba? Para di kita magparagururang, dapat stress-free kita. Jimmy, nasalita sa dagdag na report. Good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta na dakop na kan PNP sa liderato ni PD Police Colonel Noel Nunez ang most rank number 1 most wanted person sa Bicol region. Kaso kay ni 3 counts statutory rape, 40 anyos 3 counts. Tulo. Sabihon, ang biktima niya below 12 years old ang edad. Yes. Tama? Kaya sinabi ng pasiguro ni. 40 anyos ang suspect, soltero. Ay, nako. Below 12 years old yan. Masalimuot ang istorya. Tan krimen nangyari sa Banwaan kan Piodoran. Alagad ang suspect, kan araman na siya may kaso, nagtago na ini. Sa Banwaan kan Pulangi. Alagad sa pinagsarong ispersos kan Piodoran PNP sa pamamayo ni Police Captain Franz Didungan sa kolaborasyon sa PIO Albay PPO asin Pulangi MPS nadakop ang akusado sa Banwaan kan Pulangi. Sa ipinaapod na press conference ni PD Nunez, pinagpresentar ang suspect sa media, ipinag-istorya kay ni masalimuot ang kalbaryo ni misteryo sa buhay kan aki dahilan sa 8 years old pigpo na initabi biping abusuhon. Nako. Oo. Sus, pirang edad? 8 anyos. Ay, nako, kairak man. Nalantad ini kan 13 anyos na. Ay, sus, kairak. Ang tunay na mga magurang kay ni Tabi BP, gari si vlog na. Ngunyan, ipinakiwalat ang duwang aki, lalaki, babae, digdi sa lulahon sa Piodoran. Ang problema, palibasaan harong, dainin mga Dro Division, piriyo lang sa sala, nagkakaraturok. Mga aki, lula, asin itong duwang magtugang na suspitsadong aki kan lula, tugang kan ina, naging oportunidad ini Uncle niya? Uncle. Naging oportunidad ini para pagsamantalahan ang aki, baliduwa ang suspect. Kaya rakman. Nagpapasurusublian sa nagaro. Nako. Nangyaring na-discovery kan ama,
an kapaladan kan aki kanaguli su ama digdi sa Piodoran hali sa Manila ta nagtatrabaho duman. Ngunyan su aking lalaki tugang kan na biktima natural na nagsumbong. Opo. Ang ginibukan ama kinuaso aki ipinagiba na sinumbong nagpatabang kay Tulfo. Ang ginibo ni Tulfo pig-repair sa Camp Crame ang kaso. Ngunyan so Camp halangkaw na komandansya kan PNP pinag-coordinar digdi sa probinsya ni Nalbay and pinasampaanan nin kaso and nagluwas an warrant of arrest duwa ang kinasuhan ta BBP. Probinsya most wanted person sa probinsya ni Nalbay Susaro napigtutok do regional most wanted person number 1. Dahil lang ta na-discover na igwapay ninin mga kasong pigahampang na dati nang may warrant of arrest. So nadakop na Susaro and latest nadakop na so number 1 wanted person. So magtugang sa madaling sabi ta BBP kalabuso na. So ngunyan so aki yaw na sa poder kan sa iyang sadiring ama mientras tantong an mga suspitsado iyo ang nakatalaan ng hampangon an sa indang mga isinampang kaso kan mga otoridad kontra digdi sa aksyon o kaya krimen na ginibo ninda. Imay na ron mong 8 anyos sundong 13 anyos piran 5 taon na sa kalbaryo in ka dipisilan ang buhay kanaki maray nga nita na ako diran man ini sa pagikan na pagtuga kan sa iyang tugang sama pangyari. Okay. Yan ta BBP an sa tuyang mga dagdag na informasyon. Congratulations ka ini accomplishment and esfuerzos kan liderato kan Albay PPO sa panginginot ni PD Noel Nunez. Yan ta BBP ang sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwan. Pag-arog ka na mumundo, hindi ba kung pag-arog ka na pangyari? Ay nako. Candy girl, and you got me wanting you. Oh honey, oh honey, honey. Ay, sala palang surilik. Kasi sinabi na. Sinabi na nga ka magpaparakuro kanta. Alright. Yan ako makanta. Tabi nagtaram sa kuya at si Pramer. Pwede nga tabi mag-announcer ka na sana. Teka na kaya tabi magparaga. Ang nga ako ganit tama man ang tugon kayo sa kuya. O sandali, anong gigibuhon? Sandali. Paningit muna tayo. Dagdag kaaraman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. 11 before 6 in the morning. Nasa linya po, Shara May Leron sa dagdag kaaraman sa morning hirit. Good morning, Shara. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na ang primerong toothbrush na naimbento sa kinabahan ang gibo sa barahibo nin urig. Ang ano? Basado sa pag-aadal na naitala kan Encyclopedia Britannica kan taon 1400s o during Tang Dynasty sa nasyon kan China, toothbrush na gibo sa kahoy kung saan ang bristles kaini an hali o gibo sa barahibo nin urig. Ang siring na toothbrush ang inadaptar man sa Europa, alagad dakol ang nagreklamo na makulog ini sa gilagid. Dailan kaini kan taon 1938, nakabilog ang mga scientist din modernong toothbrush na may synthetic nylon bristles, mas malinig, mas matibay, asin madaling iprodusir. Yan po, VP ang paningit sa morning hirit nyo na aldaw nin Lunes. Toothbrush yun si Shara May Leron, marhay na ako.
Kami kay ito, Chief Ramer, ang toothbrush mi, pag dahil na baga kikuan, ang toothbrush mi, so, aram mo, so kahoy na asin-asin. So kahoy na, puwid o yan na, ano yun eh, so, kuwang kang bayawas. Yung toothbrush mi kaan, kung bako, so, napapatusan baga, ano ito, so, shell kang bunga, aram mo bunga, so, pinganganga, pigugbas baga. Yan ang toothbrush mi kay ito kung raot na ang toothbrush, na ang toothbrush baga, birika na, di ba? Ay, sorry sa term, sorry. Sorry. Ganyan term mo na. Ang birika na. Ang so toothbrush baga, so ano, brizal ang apod gaan. Kuha na, uning harakao na. Ang gigi mo may ka na toothbrush, yan na, sanga kang, ano yun, bayawas. So, sa radyo, tumuda, so asin-asin na pigabo. Kung bako, so shell kang bunga. Pigugbas baga. Pigugbas. Yan. Iyo tabi ng pigamit mi ito. Sa bulod, ada bagayon no sana. Tapos ang toothpaste mo asin, ay magayon. No? Asin ang toothpaste mo. Pag napasobra salbatan ng askan. Pero okay man. Kisa dahil ka mag-toothbrush, bako na-solve ka kung dahil ka mag-toothbrush, bako na kulang problema mo. Solve ang kahuron mo sa imo. Paningit sa Morning Hirit. Hello, good morning. Hello, Sir Hen. Yes, sir. Good morning. Hello, Sir Hen. Tama lamang pwede mong matukar ang dengue sa Legazpi. Ang ano po? Ang dengue. Dengue. Nata po. Pero namalisyahan ko na hospital kaya sa ate ko. Oo. Parang hindi sa barangay Posada. Mm. Pero dating dengue cases. Talaga? Na-dengue so aki mo po? Taga sa anong barangay ka? Barangay Posada. Ay nako. Ang kausa kaya kang dengue po, yan ang mga stagnant water. Istarang ka namok yan, baka sa mga bubong o may... Adapter man halimbawa magpaging sinda. Oo. Pero wala lamang Iyo ano. Ba, sige po, ihapot ko sir sa City Health Office. Actually, ang panglaban ka yan, number 1, sa mga nakatigaya, pipa-urolob yan, para dahil may stakan kitubig. Bata, sa mga stock na tubig dyan, dyan nag-register ang dengue mosquito? Ayun po, malinig pa ng paligid eh. Pwede. Baka sir sa eskwelahan. Ready po. Pero wala sa priority ka ng syudad. Yeah, okay. Nagtaguran init kita niya. Iyo, maray sir na sabi mo, anta pag nagtaguran talaga, saro sa mga helang yan, na minaluwas darakang namok. Ayun po, daw tabi. Apa, iya pa, apa. Pag-asa ng Legazpi. Yeah, okay. Councilor. Iya pa. Okay, sige sir, ako nang bahala ha. Totoo tabi, kwanta ha, ipaabot ha. Iya po. Alright, sige po. Salamaton. Sandali lang muna, Jumar at saka Joshua. May mga birthday in the morning. Birthday ni Ma'am Nonette Balana. Yan. Ma'am Nonette, happy birthday po. She said, send daw nag-teach ini si Ma'am Nonette. Igwa kaya akong balanang nadadangog na ngaran. Di ko aram kung parent niya ini o ano niya ini o ano. Baka ayaw ko magkaraw. Ma'am Nonette, happy birthday po. Ma'am Nonette, seriously ha, happy birthday po sa imo. May pinarward sa kuya ni ko ha. Happy birthday to you. Pinarward tabi sa ko ni Jasmine. Happy birthday po na sa imo ha. At saka may your day be be fulfilled with joy and blessings po. Happy birthday. Enjoy your day. Pag birthday baga, medyo nakakaabuso. Kami digdi pag birthday mi nagli-live kami, di ba? O kung ano, siguro Ma'am Nonette ang gibon mo mag-live ka sa trabaho sa harong. Tamang-tama, dahil mga klase ngo niyan, dahil face-to-face classes ngo niyan. Happy birthday po. Happy birthday to you.
Saka, wala na. Happy birthday po kay Faith Lara Lareza. Birthday niya ngunyan. Happy birthday. Good morning po. Pakisuyo sa management ang Converge na makiasikaso kang koneksyon. Ta nag-report kami sa enda, Mayo pa aksyon. 2 weeks na po, wara internet connection. May LP na naman. Barang. Kamalig area po. Salamat. Sige po. Good morning, Tabi, sa mga taga. Pakigreet po kay Janet Riolo. Belated happy birthday from Ani. Uy, si Ma'am Janet palang birthday kaso hapon. Nag-imbitar sa Kmuya. Ma'am Janet, pasensya na ha. Bossing Glenn, amigo, Glenn. Amigong Glenn, pasensya na ha. Di kami pigla ko kaya kami ni Mrs. kaso hapon. Ha? Di pa ako gali kami nakabuelo, buda, may, ara mo baga, Ma'am Janet, pag nag-iedad na baga, ang tuhod, nagkukulog na. Iwanan ako kay ni Mrs. Tatuan paguli ko. Ang bigat na rin, istorya mo sa radyo na ang tuhod ko na. Ay, mali. Kanong ko na lang si Mrs. Oning, suyuong ko na lang, lambingan ko na lang paguli. Happy birthday po. We got a gift for you. Happy birthday. Alright, happy birthday po, Ma'am Janet Riolo. Belated happy birthday ha. Family friend me ini. Happy birthday kay Agom si Ricardo Maranyo. Happy birthday. Good morning, Henry M. Good to see you po on Facebook. Fresh na fresh kang unyan. Gari kadakol kang siyempre po, kamo na mga paraantabay, viewers worldwide ang sa Kuya Tabing inspirasyon sa buhay. Maugmahon ka daw magprograma kaya gusto ta ka ng pag nangugumpirmi. Ay salamat po. Salamaton ha. Buda, nagugat Chip Ramer ini ha. Buda, gari pirmi kang mahamuton daw. Ay, hitsura man sana po yan. Hitsura man sana po yan. Bako man, hitsura man sana po yan ha. Good morning, Tabi, sa mga listeners. Happy. Good morning, Tabi. Madam Bilindawi. Maray na agad, Tabi, zazay mo. Good morning, palaog sa Barangay Otso, Legazpi, nangaya kaya ang mga auto naglaog buda sa truck. Ay, nako. Sige, iyo dapat yan eh. Sige. Happy birthday ka sa gandang lola ng ginubatan, Eva Peñaflor. Wow, on time. Congrats, sabi ni Manay Merly Cáceres. Salamat daw kay Dr. Chris Gianan, sabi ni Chief Ramir. Yan. Salamat, tabi Dr. Chris Gianan. Sabi ni, Chief Ramir, pila na? Pila na. Good. Si Mamonet Balana. Okay. May nag-text digdi. May nakakaisip pala. Kaya daw ako. May nag-text digdi. Kaya daw. Sinabi na eh. Nagdadangog sa kuya ini perme. Sisay nga ni sa agom ni Mamonet. Nalingawang ko sungaran. O dya, sisay nga ni sa agom ni Madam Monet Balana. Nalingawang ko eh. I-text mo na tabi ako. Tama ko may mabuhian akong tatarabon din na. Okay. Sige tam. Kaya daw ako eh. Iyon do ko eh. Iyon do ko. Okay. Sige po. Happy birthday. Tama. Si Tam Ortiz. Nag-chat sa kuya. Okay. Sige. Okay. Sige po. Happy birthday, Gararay Mamonet, ha? Ano nga ang pigpapila ni Tyramer? Sabi ni May Mayores Panizares. Pigpapila pa. Garo okay naman. Nagpa-check lang ngayon kung pila-pila na. Ade, nagpa-check lang. Sir Danilo Balana. Ayan na. Dangog sa kuya ini pero may pagkaagay. Sir Danilo Balana.
He lay drunk Ako duda ko, sir. asphalt. Down by the river on a Friday. Nag-abot kang alaw, iban maging apudan tang duwa. Sa iling ko, duda ko lang, duda ko lang. Duda ko lang, tabi. Duda ko lang po, duda ko lang. Pero anyway, dito kita sa birthday ni Ma'am Monet, ha? Happy. Baka gusto mo akong imbitaran, tabi. About living in a little town. Dena, bisa ko kunya na. Basta, yun na yan. Matindi man ining mga listeners ta. May mga nakakaisip pa lang kan mga ano. Nakakaisip pa lang kan mga kuan ano mga pangyayari sa buhay. My old shit Sir Danilo Banalna and Ma'am Monet, happy birthday po sa imo ha. Enjoy your day, tabi. and a grapes. Bueno, nasa linya po ang dagdag na report. Ali dyan sa Luwas, kasabay si Jomar Bien. Good morning, Jomar. Come in. Salamat, PP Henry. Good morning sa mga parantabay. Province-wide parantabi, BP Henry. Ang residensya ni Zaldico. Bako lang sa 2nd, sa 3rd district, igwaman digdi sa 1st district. Ini ang kinumpirmar kan Santo Domingo PNP. Matapos na kanakalis na Sabado, pinasyaran man kan Santo Domingo PNP ang nakalistang residensya ni Zaldico digdi sa Barangay Lidong kan Santo Domingo. Ini tangani na isirbi man ang warrant of arrest na ipinaluwas kan korte kontra sa naunambitan na dating kongresista. Pero sigun kay Police Major Roderick Bino, pag serve ninda kang warrant of arrest duman sa residensya ni Zaldico sa Barangay Lidong, ang sabi ka naabutan ninda duman, aloy nang dain ninda nahihiling at hindi na naguli sa nasabing residensya ang naunambitan na persona. BP Henry, mga dagdag na barata, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar. Mientras tanto, lumang kita kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Come in. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Bationg ko nin happy 60-year anniversary si Lola Maura and Lolo Salvador Monsion. Maura Yan, and Santo Domingo Albay. Salvador. Maura and Salvador. Monsyon. Aha. Taga sa inini? Purok Tres Lidong. 60 years anniversary. Ano? 60 years na anniversary. 50 wedding anniversary 60. 50? 60. 60? Aha. 60 wedding anniversary Opo. Okay. Okay. Happy anniversary. Okay. Yes, anyway, BP. Lidong Santo Domingo Opo. Okay. Sige. Alam mo na. Okay. Yes, BP, anyway, sa dagdag niya tong Bareta, nagtuon naman na mag-aksyon ang Daraga Municipal Police Station para iserbi ang arrest warrant na isinugo ka na Sandigan Bayan Tabi BP Henry kontra sa sarupang persona na akusadong invuelto sa anomalya kan mga flood control project. Ini sa persona ni Engineer Jenny Ryan Altea kung sa basado sa record tabi BP Henry, official ini kang DPWH duman sa Mimaropa. Susog sa nakumpirmar na impormasyon kan DCGB News. Isinerbi mismo kan Chief of Police, Lieutenant Colonel Edgar Azutea ang warrant of arrest kontra sa nasabi ng persona na sa iyang last known address dyan BP Henry sa Doña Maria, Barangay Tagas, munisipyo kan Daraga Albay. Ang nasabing persona, iyo ang akusado sa krimen na malversation of public funds through falsification of public documents under Article 217 in relation to Article 171 kan revised penal code as in wara nin pinag-rekomendar na piyansa. Alagad kan iserbi ang nasabi ng mandamiento de aresto kan nakaaging Sabado pandang alas 3:56 an pagkahapon wala man sa nasabi ng residensya na tigahanap na persona tabi BP
kung sa basado sa informasyon na itinao sa mga autoridad, nag-ulian na sabing persona kan October hali siya sa Masbate, asin tigtutubodan sa ngunyan, yaon siya presente sa Manila. Sa ngunyan, dahilan taday manakuhaan na tigahanap na persona, duman sa Doña Maria, Barangay Tagas, susog sa informasyon kan Daraga PNP. Padagos sa indang isperso para hanapon itong pinaghahanap na persona sa ngunyan as in maipahampang initabi BP Henry sa iyang tigahampang ngunyan na kaso na ipinalawas kan Sandigan Bayan akusado na imbelto sa maanamalyang mga flood control project. Okay. Yan, BP Henry, ang dagdag na istorya, Josh Pobino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Ali po dyan sa luwas. O may nag-text digdi. Sabi ni Mading Good morning, Tabi Henry M. Pagigrit sa agom kong birthday ngunyan si Agnes. I love you, Agom. Sige po. Happy birthday. So nag-text lugo dahil sinabi sungaran niya, pigtaram sungaran ni Agom niya. Okay, pwede ma. Maray na aga, Mr. M, ang basura po sa gilid kan ay CR nagkalat. Pakiriparo daw tabi mga amigo. Yung LPI po na-develop na bilang sarong bagyo, kaya relax lang kamo ha. At di po kita tatamaan da sabi kang pag-asa. At saka, uy mabareta na kita. Regards pala niyan kay Kwan, kay... Ay, Mamshi. Good morning, Tabi, Mamshi. Buda kay, ano yan, kay ano ini, kay Boss Oka. Good morning, Tabi, isa ng magagom, ha. May apod ko tako sa indong ibang apod ko di saka na kita mag-uroron ha. Malawos iyo. Ngunyan para mientras ng una, iyo na muna ya. Mamsi adi. Sa masunod pwedeng iba ng apod ko sa imo. Buda pwedeng iba man ang apod ko na kay Sir Dan, buda kay Mamunet. Iyo. Ano nga ito? Basta ako sa iling ko magbabagon apod ko sa indong apat. Mga tugang ang mga bareta po masunod na makalipas kan mga pagiromdom. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas, Daraga, Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe ding 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing, 10,000 pesos. Best in costume, 10,000 pesos. Asin best in musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number one. Always at your service. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras, alas 6:10 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, face-to-face classes sa pampubliko asin pribadong eskwelahan sa Albay. Suspendido ngunyan no Nobyembre 24. Illegal gambling na pigihiling na anggulo kan Albay PNP motibo sa pambabadilgadan sa broadcaster na si Noel Samar sa Barangay Morera, Ginobatan, Albay. Sa lado nasyonal, LPA nabilog na bilang sarong tropical depression Verbena asin magdadaranin pag-uuran sa Kabicolan. NBI hinagad kina dating Congressman Saldico asin kapakusado na magsuko naman tang ini may option pa. Sa ibang nasyon, mahiwasan na demonstrasyon sa Estados Unidos pinangapudan ang impeachment kontra kay US President Donald Trump. Business News, presyo kan gasolina, mababa mantang ang diesel asin kerosene maitaas epektibo sa aga Nobyembre 25, sigon sa Department of Energy. Health News, cervical cancer, pwedeng maprebentarán sa pagi ng regular screening, sigon sa mga eksperto. Detalles, mga tugang kan mga bareta nyato ngunyan sa lado lokal. Suspendido po ang face-to-face classes sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan sa Albay ngunyan aldaw Nobyembre 24 dahil sa pigalaoman na epekto kang low pressure area asin shoreline na pwedeng magkausa nin pagbaha sa asin landslides. Sigon sa PDRRMC Absemo Advisory, mahigpit ang kasuguan ni Albay Governor Noel Rosal sa nasabing abiso na ipinagbabawal ang pagbalyo sa mga salog asin iba pang mga aktibidad sa karagatan. Ipinagmanduman sa Gabos na City, Municipal asin Barangay DRMC na ipautob ang preparedness and monitoring status sa kanya-kanyang lugar, partikular na sa mga flood control, lahar asin landslide areas, mantang ulalo na sa mga flood
lahar as in landslide area mantang panginutan o papanginutan ang mga localized evacuation kon kinakaipuhan. Mientras napigabisuhan man ang gabos na maging alerto, sunodon ang abiso kan mga autoridad sin monitor ang kamugtakan kan panahon. Illegal gambling ang pinaghihiling na anggulo kan Albay PNP bilang motibo sa pambabadilgadan kay Noel Samar sa Barangay Morera, Ginubatan, Albay mantang sakay kan sa iyang motorsiklo kanakaaging simana. Sa ginibong conference o press conference kanakaaging aldaw sa pamamayo ni Albay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez na may tulong pigihiling na motibo sa likod kang krimen, politika sa iyang trabaho bilang broadcaster asin ang pagkaimbelto sa illegal na sugal. Alagad sa panago sa investigasyon kang pulisya asin pagkaka-recover kang cellphone kan biktima na ikonektar kan mga investigador ang mga paghuroro na nagtuturo sa illegal na sugal bilang motibo. Sigon kay Nunez, nasa 68 sagod 70% na nagiging malinaw na ang investigasyon. Dagdag, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Report hali po dyan sa luwas, fire safety, padagos na ipigbubusol, kan Bureau of Fire Protection, Legazpi, ngunya na holiday season. Angel Mostasa sa detalye. Mas pinaigot pa kan Bureau of Fire Protection Legazpi ang pagkukondukta ng inspeksyon sa mga establishment sa syudad sa piglalauman na pagruso kan mga tawo nguya na holiday season. Sigon kay BSP Legazpi, acting Fire Marshal, Fire Senior Inspector Joyres Ray Oyardo, katayuhan kan inspeksyon na masiguro na nakasunod asin na ipig-i-implementar sa mga establishmento lalo na sa mga malls asin hotels and fire safety tips para sa kaligtasan kan gabos lalo na sa kadaklan sa mga ini ang nagagamit din pa ilaw lalo na ang mga Christmas lights. Siniguro man ni Oyardo na handaan sa ilang mga personahes kasabay ang Special Rescue Unit tagapagsalbar para sa pagresponde sa mga pangyayari sa palibot apwera pa sa mga insidente nin solo. Mga dadag na bareta, Angel Mustaza, DC. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado lokal. Nasa linyaman ang report kaiba ang bareta ni Al Armario. Hali dyan sa luwas. Kaya inutunta mo na ang report ni Karen, may kinaraman sa consistent na implementasyon kanibaybang mga programa as in partnership sa Albay Provincial Agriculture Office kanakalis na taon naging epektibo daw pabor sa bagong gobernador sa sarong termino. Karen Ala sa report. Dahil sa paburo bagong liderato sa sarok sa ng termino kan gobyerno provincial kan Albay sa nakalis na taon, medyo naapektaran ang pag-implementar kan iba pang mga programa ang Albay Provincial Agriculture Office para sa mga paraoma. Ipinahayag ani Provincial Agriculturist Cheryl Riveta sa budget hearing sa pagsabing saro sa dapat puta nang na-implementar nin maray na programa sa nakaaging tulong taon. Iyo ang Palay Assistance for Local Government Unit o PALGO kung saan pinagtatawan kuta nin additional na pondo kan probinsya NFA. Tangani kuta nang may dagdag na 3 pesos kada kilo nin bagas ang mga paraoma. Apwera kayan, naging agyat sa apaw ang pagbilog ng partnership o memorandum of agreement sa iba-ibang persona o entity dahil sa apektado kaini ang formal o opisyalmenteng pagbugtak nin o otorisar na gobernador sa MOA para sa partnership kan mga programa sa kung matatandaan tuluan naging gobernador sa Albay sa laog sa nakan sarong termino kung kaya susog sa provincial agriculturist medyo dainagin consistent ang apaw sa pag-implementar kan ibang mga darakulang programa kan mga nakaaging taon. Mantang inasiguran man ni Rebeta na ining presenteng liderato ni Governor Noel Rizal, papakusugon asin kaskasun kan apaw ang mga programa asistensya para sa mga paraoma asin agrikultura. Karen Ala, BSGB News. Al Armario, may dagdagman na bareta hali dyan sa luwas. Relief operation
asin temporary work program ang konsentrasyon ngunyan kanako Bicol. Sigon kay Congressman Attorney Pido Garbin Jr. sa interview takan Sabado, Camarines Norte naman ang sa indang binisita na tinawanin sobrang 9,000 na mga food packs ang mga nabiktima kan bagyong Juan. Inot ng binisita ninda ang Rapo-Rapo, Catanduanes, kaya Camarines Norte naman ang latest. Pero kayan may mga orientation naman sa tupad, lalo digdi sa Liga Specific kan Luminis Aldao, parte sa naini kan padagos na pagtabang kan ako Bicol dahil iyo yan ang sendang misyon pagtarabangan lalong-lalo na sa mga Bicolano. Alarmario, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, na-develop naman sa, o kaya lado nasyonal, na-develop na bilang sarong tropical depression, ang nabilog na low pressure area na nakalaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR kasuhapon. Inapulining Verbena, kung sain alas 3, kasbaagong agan, nahiling ang distansyang 345 kilometros sa sur na parte kan Surigao City. Bit-bit kan Verbena ang kusog na paros na 45 kilometros kada oras, asin gastines o biglaan na pagkusog din Doros. Biglaan man na magdadara ininin makusog na pag-uran sa Visayas and Southern Luzon, kay bahan na ang Kabikolan. Ang pag-uran na ini posibleng magresulta sa pagbaha asin landslides, asin abiso kan Pag-asa, dapat na mag-ingat. Balikan ta ang report, hali po dyan sa luwas kasabay si Jimmy Nasalita. Jimmy. Mientras tanto, tuminambara po ang silyado asin daing tawo na condominium unit ni dating Congressman Saldico sa Bonifacio Global City o BGC Taguig. Kaniserbikan mga pulis ang warrant of arrest kontra sa dating kongresista ka nakaaging aldaw. Dinuman kan mga tauhan kan Southern Police District asin Taguig Police Station. Nasabing kondo kan dating kongresista para iserbe ang warrant of arrest, pero sigon sa caretakers, maabot ng sarong bulan na silyado ang nasabing unit. Wara man na naghampang, nakapamilya o sisay man na kantuktukan kan mga autoridad. Ang pintuan kay ni, magigiramduman na inotang inisyuhan in warrant of arrest ang dating kongresista, asin iba pa sa pagsasabing nakaresibin ni dakulang kantidad ng kickbacks hari sa flood control project susog sa alegasyon. Alagad inot nang pinahimutikan niko ang alegasyon kontra sa iya. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Balikan ta ang report ni Jimmy Nasalita. Mientras tanto, Joshua Bino, mga tugang may dagdag na report, 6:22 na in morning. Kamin, Joshua. Yes, BP. Saro, may, hello? Go ahead. Saro may kabangang kilo min aligadong shabu na nagkakantidad 10,200,000 pesos ang matarayumpong nakumpiskar kan mga otoridad matapos ang kinundusir na high impact anti-drug operation alas 2:04 na udto ka nakaaging Sabado sa barangay Lagon, Daet, Camarines Norte o nasain. Ini sa paagi ng sarong buy-basta operation na nakondusir sa paagi kan Esperto kan Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit kan Camarines Norte, asin Daet Municipal Police Station. Ang nasabing operasyon, iyo ang nagresulta sa pagka-na-aristar kan na sospeksyado na binisto sa alias na Al, 31 anyos, asin residente kan Naga City. Kung sa ining si Al, bit-bit palan kay ni ang nasa 10,200,000 pesos kantidad min 1.5 kilo ni na shabu po na sain sa naging pahayagman ni Police Regional Office 5, Regional Director, Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. Pinasalamatan kay ni ang nasabi ng mga operatiba sa indang naging maygot na esperso na yun nagresulta sa matarayumpong pagkakadakop kan sarong dakulang sira pag-abot sa pagpapabakal ng illegal na droga. Sigun kaya Babagay, ang akomplishmentong ini sarong pagpapahiling ni mensahe na ang mga kapulisan digdi sa Bicol Region dahil nagduduwa-duwa
na magpundo, magdakop ning si Isayman na nagbabalong magpalakop ng illegal na droga digdi sa Bicol Region. Sigon sa pahayag ni Babagay, tinawan niya ng order nasabi ng mga otoridad na paromon pa ang follow-up investigation tangali ng aramon ang iba pang mga individual o kaya mga networks kung saan konektado ang suspitsado para mapundo na ang mga personang nagpapalakop ng illegal na droga digdi sa tuyang komunidad. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Hinagad mga tugang kang National Bureau of Investigation o NBI kay dating Congressman Saldico asin sa gabos na kaparehong akusado na magsuko na base sa pahayag sinabi ni NBI Officer in Charge Attorney Angelito Magno mantang mantinido pang opsyon asin bako konsekwensya ang pagsuko dapat ining gibuhon kan mga akusado. Sinabi niyang buhay an warrant of arrest asin nagihiro na ang sa indang teams asin ang pintuan para sa inda iyo ang marikas na masarado. Sinabi kan NBI official na sa lay warang later kundi solamenting pagsunod sana o pagpirit. Tinaman doon kan official na may magian na proseso kapag ini voluntaryong ginibo alagad mas magabat paglinapag pa. Kaya magkakanigo na hampangon ng unyan kan mga akusado ang warrant of arrest kontra sa inda. Mas maray na sigon sa official na hampangon ang hustisya kaysa dulagan ini. Ginibo kan NBI chief ang pag-inganyar kay ko na mag-asin pag-iriba na magsuko na matapos anunsyon mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na igwa ng inisyong warrant of arrest kontra sa mga akusado may kinaraman sa flood control issue. Ipinahayag kan kampo kan nagdimiter na si dating Ako Bicol Party List Representative Saldico na magibo inin legal na remedyo sa tamang panahon kontra sa arrest warrant sa iya asin posibleng panibagong isangat na kaso nin graft asin plunder may kinaraman sa pag-imbelto kaini sa pigasabing korupsyon sa flood control projects. Paliwanag kan sayang abogado na si Attorney Roy Rondain na sangon niya nagtutubod sindang susunodon ang regular na procedures sa pagserbi kang warrant of arrest kaya ginibon magibo sindan nin legal na remedyo sa tamang panahon. Nagbuelo man sa pagsimbagan abogado sa rekomendasyon kan Department of Public Works and Highways o DPWH na magsangat ng kasong plunder asin graft kontra kinako asin dating House Speaker Martin Romualdez sagod mabiripikar ninda ang katotohanan. Magigirumduman na nakaaging aldaw inanunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagrekomendar kan DPWH asin Independent Commission for Infrastructure ICI ang pagpanimbag kinako asin Romualdez para sa posibleng kinaaraman ninda sa maanomaliyang flood control project. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Jomar Bien may kinaraman sa pagdeklarar kan Tiwi bilang saro ng drug-free municipality. Kuya po ang detalye kang report. Dahil nagtatapos sa pagdeklarar bilang drug-free municipality ang Banwaan Kantiwi kundi nagsiserbi ining challenge sa lokal na gobyerno. Ini ang pigtawan na nindoon kan mga opisyalis kan lokal na gobyerno Kantiwi matapos na maideklarar na kanakaaging simana bilang drug-cleared municipality ang Banwaan Kantiwi. Sigon sa ipinalukas na pahayag kan lokal na gobyerno Kantiwi na ang deklarasyon na ini iyuan sarong signifikanting achievement kano ka na gobyerno pero nagluluwas na ini iyo ang challenge lugod sa sainda tangani na masustinir na ang mga komunidad maging maikmat pati naman ang lokal na gobyerno sa pagmanman kung may magbuto agiraray na illegal na droga sa Banwaan Kantiwi. Katakod kan bagay na ini sa indaman na pinagsabi na kung igwaman na mga nagtatatada pang mga illegal na o aktibidad kan illegal na droga sa Banwaan Kantiwi iniiyuan pinagtatrabaho na kan Tiwi Municipal Police Station sa pakikipagtabangan kan PIDEA asin iba pang partner agency. Kanakalis na simana nagkaigwanin pag-orolay ang Regional Oversight Committee
on barangay drug clearing na ginibot sa Banwaan Kantiwi sa paagi kang Zoom sa Sanggunian Bayanol. As in inatindiran kan Philippine National Police, Philippine Drug Enforcement Agency, Department of Interior and Local Government, as in ka Department of Health, as in dumanda kumpirmar na drug cleared municipality na ang Banwaan Kantiwi. Yan ang report. Yomar Bien de ZG. Mga tugang ipinahayag po ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK spokesperson Winston Casio na naghagad na ang gobyerno ng red notice gikan sa Interpol kontra sa dating presidential spokesperson na si Harry Roque. Sigon kay Casio, gusto kan gobyerno na maparekas ang pag-aresto kay Roque sa ibang nasyon. Sinabi kan Interpol na ang red notice sarong request sa mga law enforcement worldwide para mahanap asin para mientras na maarestoan sarong tawong mantang pigahlat an extradition o konektadong legal na aksyon. Si Roque nahampang sa kasong qualified human trafficking may kinaraman. Kampigasabing partisipasyon niya bako sa nabilang abogado sa Whirlwind alagad sa pag-organisar kan Pogo Firm. Ang Whirlwind kan ang kumpanyang nagpapaarkila o nagpaarkila kan Purak Compound kay ni sa Lucky South 99 kung saan kan sakyadahon na diskubre ang nagkaperang obrero kay bahan ang mga Chinese national na pigasabing sinda kinidnap asin pinirit na pagtrabaho. Nagkaperang bisis nang ipinag-insistir ni Roque na wala siyang ginibong sala asin wala biktima siya nin pamumulitika. Naghali si Roque sa Pilipinas kanakaaging taon matapos siyang is-cite in contempt kan House of Representative dahil sa pagsayumang magatindir sa mga pagdangog may kinaraman sa mga pugo asin pag-request na siya nag-request siya din sa wrong political asylum sa the Netherlands. Dagdag na mga bareta sa lado lokal kasabay si Jimmy Nasalita. Come in, Jim. Jimmy. Hello. Go ahead. Dakol pang poste kanaleko ang nagdadarang peligro sa kapalibutan kung saan sa mga uminaging bagyo ang ibang poste buminigay na, bari na, aniba, urahig na, madali nang matumba. Dahil pa man na didiretsuhan bumagsak dahil sa may mga kabli pang nakakabit. Ehemplo ni sa gilid kan tinampo sa gilid kan highway sa Diversion Road sa Barangay San Rafael, Ginubatan. Mantang saro pa sa gilid kan tulay sa Barangay Banao. Duwang pustian bari na sa puon. Dahil naman inin garantiya magsustiner kung may maraot na panahon asin delikado ini. Orog pang mga nasa gilid nin highway. Sa ngunyan kinakaipuhan matauan ini pagriparo. Kan mga nanunungdan kung saan bako sa naman inidigdi magin sa ibang lugar tal kumusta. May mga kaparehong sitwasyon kung saan nangyayari ini dahilan sa epekto kano minaging bagyong uwan habang dahil pa nadidiskuido o dahil pa init diretsong minaturumba kinakaipuan advance mariparo na ini sa katabangan kan mga nasa barangay. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGV News. Padagos kita sa mga bareta sa lado nasyonal, pinakusog po kan DSWD ang sa indang koordinasyon sa mga service providers kan Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS program. Tanganing mapagayon ang serbisyo sa mga nangangaipuhan. Sigon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, na iniparte kan pagpirma nin Memorandum of Agreement may kinaraman sa kamautan na makapagtaon itulos nin sufficienting medical aid sa beneficiaries. Sa ngunya, nasa 8 milyon na Pinoy ang natabangan kan AX program sa laog nin 10 bulan kay bahandigdian 600,000 na beneficiaries na nakaresibin nin guarantee letters. Serarom kan mas pinakusog na partnership sa mga service providers. Sinabi ni Gatchalian na oral daw, ribo-ribong Pilipino ang natatawanan nin paglaom kang programang ini asin mas lalong madakol pa sa paagi kang MOA. Minidbid man ni Gatchalian ang importanteng papel kan mga service providers sa pag-expand nin medical as in social assistance sa irarom kan AX program. Minidbid kan Esquire Philippines as sarong sikat na magazine si Senador Bam Aquino bilang Maverick of the Year dahil sa kanyang o dahil sa iyang nagibo sa iyang mga kababayan lalo na sa mga kahobenisan. Nakamit ni Aquino ang nasabing pagminbid dahil sa mga
creativity, as in magad madiskarting solusyon para sa mga problema kan banwaan. Sa iyang matindi, as in matibay na pagtataonin importansya sa isyu kang nasyon. Sa Aquino ang principal sponsor kan Free College Law na nagtao nindalan sa milyon-milyon na mga Pilipino na makapag-ada nin libre sa state university and colleges as in lokal na universidad. Pinagbusol man kini ang pagsasalay kan mga enot ng termino bilang senador na nagtindog sa iya bilang chairperson kan Senate Committee on Education. Apera digdi si Aquino man ang nagsulong kan batas para sa libreng wifi sa mga pampublikong lugar, Go Negosyo Act para sa MSMEs, asin kadakol pang iba. Sa iyang pagbalik sa Senado, gusto ni Aquino ana pahiwason anlay may kinaraman sa tamang pundo para mapakinabangan kan mga estudyanteng Pilipino. Apera digdi naghiro man ini bilang chairperson kan Senate Committee on Basic Education para maresolba ang classroom backlog sa nasyon sa paagi kan sa iyang Senate Bill 1482 o Classroom Building Acceleration Program Act. Sa ilalim kan sinabi ng lay, papakusugon kan mga LGU as in NGO ang mas manamay igwanin maray na track record para makapagpatindog nin classrooms susog sa guidelines kan Department of Education. Nagakuaman nin mahiwas ng suporta sa Senado ang sinabi ng propwesto matapos magpirma sa committee report ang 22 na mga senador. Sobra sa 800 na local official kasabay ang mga gobernador, vice-gobernador, alkalde, vice-alkalde, konsyal, board members as in iba pang leader ang nagpahayag din matibay na suporta sa sinabi ng ley na ipinagproponer ni Aquino. Alas 6:35 oras po sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kung pwesto ininin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra
mga 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe din 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing 10,000 pesos. Best in costume 10,000 pesos. Asin best in musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DZGB YouTube channel, asin sa Radyo DZGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism, headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DZGB. Always number one. Always at your service. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 6:44. Ribo-ribong katawo po sa Washington DC ang nagiro protesta kanakagingal daw para ipangapudan ang impeachment asin paninimbagan kontra kay US President Donald Trump. Ang tema, may tema ang rally na Remove the Regime. Kung sain, ginibuan iba-ibang aktibidad kaibahan ng mga speeches, comedy acts as in live music performance gikan sa bandang Dropkicks, Morphis as in Earth to Eve. Pagkatapos nagmarcha ang mga demonstrador harani sa sarong mall sa syudad. Katakod kay ni ginibuman ang sarong sadit na solidarity rally sa Charlotte, North Carolina as in Fairmont, West Virginia kasunod kang No Kings Movement. Kanakaaging bulan ay natindiran kan maabot sa 7 milyon katao sa iba-ibang syudad sa nasyon. Napag-araman na ang protesta kasabay kan maraot na poll numbers ni Trump na nagpapahiling nin 14 sagkod 26% na disapproval ratings kasabay kan mga kaaditan kan publiko na naglalangkaw ang presyo nin barakalon sa likod kan trade war policies kan administrasyon. Bareta ngunyan, mga tugang salado po ni negosyo. Business News. Business News. Piglalauman na mababa ang presyo kan kada litro rin gasolina, mantangan diesel asin kerosene, posibleng umitaas epektibo sa aga Nobyembre 25 base sa 4-day trade monitoring kan Means of Plot Singapore. Sinabi kan Department of Energy o DOE, Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, nan gasoline may bawas na ang gasolina may bawas na 50 sentimos kada litro, mantangan diesel asin kerosene nagdudugang nin 1 punto o magdudugang nin 1.35 kada litro. Paliwanag ni Romero na ang pagbabago sa presyo dahilan man giraray kan supply sa global oil supply as in demand. Siring man ang geopolitical rift entry ka nagkapirang mga nasyones. Siring man ang pinal na anunsyo kung gurano talaga ang price adjustment ay papatob sa aga, ipapaskill kan mga oil companies dyan na udto. Aramon ta daw mga tugang ang mga paagi para mapreventaran ang cervical cancer. Susugyan sa istorya ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Good morning, VP. Ang cervical cancer, iyo ang taro sa most preventable as incurable forms of cancer kung madetektulo sigon sa mga health experts sa kinaban. Sigon sa World Health Organization o WHO, naan mga kababaihan dapat na may screen for cervical cancer kada 5 sagod 10 taon pagpon sa edad na 30 anyos. Katakot kaya ni sinabi ka mga eksperto sa salud na ni-screening dapat na available sa mga kababaihan sa gabos na nasyon sa kinaban kasunod kan tulos na medikasyon kung ginagaypuhan. Health News from Newsbase, Mardela, Daingiba. Pag-asa, kasabay po si Ariel Zamudio sa Kamugtakan Kampanahon. Na-develop na po ang low pressure area
nasa may partikang Sirangan na partikang Mindanao, kung saan nga na develop na niyo sa sarong bagyo kasubagong alas 2 nin aga. So sa ngunyan iguan yung local name na Verbena na kung saan nga na sa kategory man ini yung tropical depression. As of 3 a.m. na mataan man niyo sa distansyang 345 kilometers Sirangan kang Surigao City, Surigao del Norte, kung saan nga igwa man ining taglay na kusog ning Doros na nag-aabot sa 45 kilometers per hour as inigwang pagbugso kan Doros nag-aabot sa 55 kilometers per hour. Naghiro man ini sa direksyon na Pasulnupan sa rekas man na 30 kilometers per hour. Samantalang shear line ang nakakaapekto man sa eastern section kang Luzon as in Doros Amihan o northeast monsoon ang nakakaapekto man sa ibang parte man kang northern as in central Luzon. Digdi sa Kabikulan, ang probinsya kang Masbate nin dahil man sa tropical depression Verbena, inaasahan man sa maghapon na magkakaiguanin mga pag-uran na igwa man pagbugso kan Doros. Samantalang ang ibang parte kan Kabikulan, nin dahil man sa shear line, inaasahan man na magkakaiguanin mapanganoro na kalingitan na may mga kalat-kalat man na pag-uran as in mga pulo-pulong pagkikilat as in pagdaguldol. Samantala, naasahan man ng Doros magalit sa norteng Sirangan, katamtaman sa makusog na Doros na igwaman mga katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. So yan po muna sa tuyang update sa kamugtakan ka na panahon. Alipuridi sa Diyos ti Pag-asa, Ariel Samucho. Mga tugang sa inupong nadangog ang detalye kan mga darakulang bareta digdi po sa GB News Express. Nagsurat kan bareta News Director Mar de la Cruz, katawang po si Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani, siringman ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Hairprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot. Walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay sa bawat design. Tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint sigurado kang astig ang resulta. Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng order
for quality, finest catering services. There is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at La 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tabaco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. GB News Express. Ano, Anche Pramer? Ano, tapos na kita, Noy. Ang mga helang kang atay. Natatumag mo na ko niya na aga. Dahil ko arami. Ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ay magbabago. Tanganing mga tay kay pan po nasabayan nin proteksyong Liver-Aid. Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule para po sa lodas in proteksyon kang atay. Yan po may silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver-Aid sa rupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver-Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaiyan. Mabisyo man wara, mahilig ka man uminom o dai. Mas maray na sabay mga tugang ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay. Mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver-Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver-Aid Silimarin Capsule mababakal sa mga butika nationwide. Alright. Good morning sa mga taga Legazpi City Public Market. Takol kita mga listeners na nagkantabay ngunyan dyan sa tuya tabi na mga sa visible section tabi. Good morning. Smile lang tayo. Relax lang. Ha? O bueno. Hindi po kita sa satuyang wow, igudaan sarong empleyado na maswerte masyado. Dagol man talaga ang mga maswerteng empleyado. Baretang kulalapni. Kulalapni ini Chipra. Meron bareta si Diyos ba?
Bareta. Salbata ng pangyari sa Maabaka. Bata agang-aga, ang bareta, nako, ano ba to? Ano na ini? Aramonta daw ang baretang mainit. Mga tugang na pwede tang pamahawan sa morning hearing. May init, pamahawan. Ata ini. Storyang may... Sorry po sa mga namamahaw ngunyan. Tambak ang basura. Ano ba to? Ay, nako. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Magmahal na ang bagas. Desa na magmahal ang presyo kan katol. Yun na nga ni. Sa makuntukuhon sa katol. Ang tao lang ang bago ang pagmamahal. Iyo baga. Pero ang mga barakalon, mantinido eh. Kung ang tao lang pareho sa presyo kang barakalon, magiging masaya tayo. Correct. Diba? Nagmamahalan. Kaya lang pabago-bago eh. Diba? ano nangyari, Digdi? Makonsumoon dito sa katol. An mga residentes kan 4-4 kan barangay Bitano, Legazpi City. Sinabi na Sa gilid kan mga maharong tabi BP Henry, iguanin pribadong lote na napapalibutan ng Kodal. Oo. Pero sa Kodal, sisok pa yan na tabi BP Henry nin mga basura. Natitarapok-tapukan. Sa parte ni dyan sa Bitano, Joshua Tabi? Digdi ba ka BP Henry sa may ICR? Malaog. So picture sa kuya ka sa bago ini? Aha. Okay, sige daw. Malaog ka dyan sa ICR tabi BP Henry sa gilid. Pag-abot mo sa Aro Inutan, sa may dating opisina kan Civil Service Commission, matiko ka pa wala. Yaon dyan BP Henry ang 4-4 kan barangay Bitano. Kataning kan mga maharong, pribadong lote na nakukudalan. Pero sa Kodal, halos tiso pa yan na tabi BP Henry ng mga basura. Nako, di na nahihiling. Ang problema, kapag harap kayo ng mauran-uran, pati ang kadaklan sa tapok na basura digdi, mga binuwang na lumbod. Nyog. Alat ko na ha, halik kang ICR, SM, di ba? SM. Aha. ICR, matuo ka, di ba? Right. Right turn, tama? Aha. Kung halik kang terminal, matuo ka, maagi kasampangan kang gate kang ICR. Tama? Correct. Pagabot sa inutan, yaon duman so kanto kang opisina kan civil service dati sa provincial office. Suluma. Suluma, malif ka, di ba? Correct. Wala. Diretso ito, may mga harong dyan. Sa inyong parte? Dito sa may, ano ini? Ang luwas ka ni Ma'am na tinampang ini, sa may bayas siya, no? Yasyano ang luwas ka, di ba? Yasyano yan eh. May Pagbalyo mo naman sa puro, sa left mo, Yasyano. Sa tuo mo, pagtiko mo, another na basurahan. Bago pa duman. Bago duman, okay. Di na nahiling sa tinampuan eh, kimasyado ah. Di, medyo tago ini. Sa may pader, di ba? Oo. Okay, ang problema kan mga residente, kapag harap ka ng mauran, napagal naman ako niya na aga. Grabe ang sisa par na langaw budak lamok dito eh. Bati ang problema ba ngayon yan? Ang lamok, mauran-uran na. Pengurago na bunot pati, bati ining bunot din natutunaw. Budak na istakan kita tubig. So kinuya na ninikan, ang purpose baga kang bunot na kulon. Di ba? Kunin, ang bunot, kaya nga ni yung pigigibo na kwan sa kama o kung ano man, ang bunot, din natutunaw masyado. O binugtak dyan, salbatan ang pangyari sa mga. Sila po ng tanong ganito taon. Inda lang. Ano doon nga nang igwan sa barangay Bitano, BP Henry? Taterming may problema sa basura. Corona na daw si... Corona daw si Kapitan. Si Angel na lang mamaya ngayon, 7:30. So, MRF, terming narareklamo, minsan panoon. MRF yaon sa gilid. Uni man, natatago pala digdi. Umbaw na sa Kodal ang basura. Ano ba yan? Kaurong ko sa mga residente. O siya nagtapok na kaan dyan? Dahil man yung dabisto, takadaklan minatapok bangge. Sisay ang nagtapok nga ni Nanteg. Dahil man mabistuhan, tabako man tagadigdi. Bako mga taga dyan nagtatapok? Kung kami nga, dahil man kami dyan matapok. Kami nga ang masapar. Really? Opo. Kadaklan magadigdi ring tapok digdi. So mga pinasaan ng mga lumbod. Dakulo naman tabing basura ni Gary Bakuna. Sisan, saya ng lumbudan. Sisan para
buwag. Kaya sa may inutan. Kung nilumbod, sisam... Tatusugon ta daw ini? Halo-halo ini, may panasa na mga lumbod, may mga nagkasarako, nagkasalastik. Ay, nako. Halo-halo na bite, kaya halo-halo man ang problema digdi. Oo. Langaw, lamok, parong. Kaya namati ko sa pakitaguron kan mga residente. Iyan kaya natigaya na binuwangan kang lumbod, may tubig yan, Joshua. Nice pa ka. Istara niyang kinamok, pwedeng dinggi yan. Aha. Di ba? Basta, ang gusto ka ng mga namok, so nakatigaya na may tubig. Aha. Bada malidig na tubig, di ba? Okay. Sige. Yan dito na problema na may kauron yan ako dito. Kumbaga, mogman ang aldaw ko ngunya. Nadiskuido naman kita kan istorya mong yan. Sabi nga ni kang kauron ko, pati ngayon mo yan may magkati-kati kay ba si Mr. sa lawas ka na raong. At na nga ni. Ang ibo nila dyan. Ni Mr. Iba ngayon ang parong digdi sa lawas. Bantayan ninda kung siya nagtatapok. Minsan dabanggi. Pag nahiling ninang nagtapok dyan, didakop ito. Sisukluban kang basurang daradara. Halimbawa, nakalag sa sako, patindugan mo dyan sa may poste, isuklob mo sa daradara nila. Biyo, palugod na. Paano? Privado yung lote po, madam? Privado? Alin na po yan? Ngunya ni Guana. Mga perang bulan na po yan na basura, ma'am? Ngayon, sir, alos ng paglipat ni natambakan na talaga yun. Ay, nako. Kaya may minsan banggi na sabi pati nagaanap po ay banggi mi naman pero pag-arap na yung oras kadatan na iling grabe na ang basura. Yan, bibi. Pribadong lote na nakukudalan. Umbaw no sa kudal. Itugod mo daw ang kay kwento taon kay Angel, taduma nung si Kapitan Facardo. O dyan, bibi. Kambita dyan 7:30. Ano na tayo okay. Barangay? Arap na po ini kang barangay. Aloy mi na po ini pigrik ko sa barangay na kung pwede ma-aksyonan ninda halos basura naman baga. May mga ang pakiurong may lang kadakol pa manigyang arong may mga angki. Baka magkaigwang ilang bagang hindi tamang baga pigaagad. Mahal man baga ngayon sir ang ang mga bulong araw alos baga tios man kita. Na kung magkailang-ilang man ang mga tao, saan man kami maaagad si tabang na wara man na anak boy, tikap na anak boy, makakuha magkidit na bulong tayo. Kaya ang kaso lang, dahil man na aksyonan, ano man maginibo mo, taga-alat-alat na lang kaming araw saan. Yan tabi, Bipe. Sarap sa mga residente. Okay. Anyway, Bipe, yan ang sitwasyon. Ipahalitan dyan. Ipahalitan. Aha. Ipahalitan sa inda, sa nagtapok. Ayan, Bipe, ang sitwasyon. Puro 4. Kan barangay Bitano. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Mabalikan tantod 7:30, mga tugang sa programa Tangan na Puta. Bago man tabi dapat iyan basura, tapukan ki basura. Titarapukanin, siya nagtapok dyan, iyan ang dakulang hapot. Ay nako, param na kita ta alas 7 na. Mapareta na lamang si, si News Director News Director Mar de la Cruz. Uda si Jasmine Nabaluloy. Happy birthday gararay kay Ma'am Nunet Balana. Happy birthday po, Madam. Enjoy your birthday, tabi. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang